Peue nyang lôn peugah keunoe beu jideungoe lé bak saboh nanggroe di Aceh. Nyoe peundidikan Aceh. Pendidikan, ka trang that peundidikan Aceh nyang laén that ngon peundidikan Jawa. Peundidikan Aceh, tujuan daripada peundidikan Aceh untuk peulahé manusia Aceh. Peue makna manusia Aceh? Peue nyang paleng meuyum dalam keubudayaan geutanyoe Aceh? Manusia Aceh na kheueh saboh manusia Islam nyang udeb geutanyoe meusambong donya ngon akhirat beujroh. Dan nyang keupeuen tateupeue lé geutanyoe peue keupeuntengan geutanyoe Aceh bandum masa nanggroe nyang meusti tapeutheun. Nanggroe Aceh hana jeuet icok lé gob. Milék geutanyoe, keukayaan geutanyoe, langét geutanyoe, bumoe geutanyoe, laôt geutanyoe hana jeuet han beukeumah tapeulara keudroe teuh, beukeumah taatô keudroe teuh. Nyoe asoe nibak peundidikan Aceh. Watée nyoe geutanyoe keuturonan Aceh uroe nyoe hana jiteupeue ata nyan. Hana jiteurimong peundidikan Aceh, hana jiteupeue peue keupeuntengan nasional Aceh. Nyan lagée ureuëng hana jak sikula cit. Gata ka jididek beujeuet keu lamiet Jawa dari gampông maté. Beujeuet keu keurani jih, beujeuet keu seunambong lidah jih. Beujeuet keu sarong jaroe jih. Beujeuet keu ureuëng ngon ipeualat lagée peue kawé na. Awak jeuet droe ureuëng Aceh laén. Peundidikan Aceh nyang ibi lé Jawa hana mungken. Peundidikan nyang ibi lé Jawa di nanggroe hana mungken peundidikan Aceh. Lagée ureuëng Belanda hana keupeuntengan Belanda tujuan. Uroe nyoe keupeuntengan Jawa tujuan, kon keupeuntengan Aceh. Geutanyoe payah tapeuna keudroe geutanyoe keupeuntengan Aceh. Oleh kareuna ureuëng geutanyoe bansa boh nanggroe hana lé geupaham peue makna keupeuntengan bansa Aceh, peue keupeuntengan nasional Aceh nyang geusawat keumah jajah lawét nyoe. Nyoe nyang tajak meurunoe keunoe. Tajak meurunoe keulayi konsep keupeuntengan nasional Aceh, keupeuntengan bansa Aceh. Dan keupeuntengan bansa Aceh hana jeuet tapisah ngon agama Islam. Udeb maté geutanyoe Aceh na kheueh ateueh neuduek Islam. Lagée nyoe ka geupeudong lé indatu geutanyoe. Nyan nyang beutôi, nyan nyang hana jeuet tamat uroe nyoe. Watée geutanyoe peudong Aceh Merdeka, nyoe arti geutanyoe peudong daulat Islam. Watée takheun Aceh Merdeka, hana meupayah takheun neugara Islam Aceh, kareuna tieb-tieb neugara Aceh hana Islam. Dan huköm neugara geutanyoe ka geupeuteuntée lé indatu. Undang-undang dasar geutanyoe hana laén bak Quran ngon hadis. Nyan ata ka leuna mandum. Pajan jih ata nyang hana lé lawét ijajah lé Belanda, lawét ijajah lé Jawa. Nyoe Belanda ka iweh, ka ijak gantoe lé Belanda, lé Jawa. Ka payah talé jih, watée iweh jih, meugisa bak that geutanyoe. Dumpeue ka na, lagée geuatô lé ureuëng chik di jameun keunoe. Keupeuntengan bansa Aceh mandum. Tanyoe hana jeuet taseumike nafsi-nafsi, nyoe keuneuk udeb sibagai saboh bansa. Oleh kareuna paham politik geutanyoe ka hanco, ka gadôh. Ureuëng Aceh nyang meunyoe na meuiseuk ateueng umong nyang sijingkai, meutak sidroe. Ya. Meuiseuk jeuneurok pageue, sihat. Hai mupake. Pi meuicok nanggroe lé gob di Jawa nyoe meuribée-ribée kilometer hana ikheun teupeu. Ya? Keupeuntengan umum hana soe paduli lé Aceh. Keupeuntengan nasional hana soe ingat lé. Kareuna peue? Hana lé keusadaran politik. Hana jiteupeue nyan pusaka, siarée bijéh, sinaleh bijéh, sigunca bijéh nyang tateurimong i blang, nyan saban hak gata ateueh tanoh pusaka dari du nyan, saban cit ateueh nanggroe Aceh. Meulaén, peue meulaén, leubeh rayeuk, leubeh le. Man saboh Aceh nyan laôt darat atra gata. Tapi hana tapeunyum dia karena ka bangai. Hana ipeurunoe Jawa. Hana ipeurunoe lam sikula. Hasil daripada nanggroe Aceh, na atra gata, pusaka gata Aceh. Saban lagèe peue nyang jiteurimong pribadi nibak ureueng chik. Nyoe atra collective interest, kepentingan bansa Aceh mandum. Nyoe gata ureueng kaya-kaya lagèe na. Karena ka di lé Tuhan, hana bri nanggroe nyang duna cit dah. Dak indatu gata geuteupeue, dek na yum nyoe tanyoe. Geumeudong, geumaté, geusyahid. Tapi gata ka abéh bangai, hana pane na tapike ka teumakot keu maté. Han pane na tem maté, hana tem meudang. Ka iparoh lé Jawa lagèe iparoh iték. Nyan lakèe péng bak jih, pane péng dia lakèe lé. Bak Jawa pane péng jih. Pane péng ibi gaji. Nyan péng gata icok. Ni ibi gata padum nyan icok. Wow, Jawa ada nyang leubeh lé. Ya?